Assalamualaikum, good morning, welcome back to my another vlog for today. So, vlog hari ini stay at home saja. So, sekarang ni sudah mula dilaksanakan total lockdown. Jadi, tidak dapat buat apalah, we just stay at home. Jadi, walau macam mana pun, semoga kita semua sentiasa dilindungi, sentiasa juga murah rezeki dan dipermudahkan apa juga urusan kita. InsyaAllah, amin. Kerajaan sudah memutuskan untuk melaksanakan total lockdown di Malaysia bermula pada 1 Jun sehingga kepada 14 Jun. Dan kalau kita tengok dia ada 3 fasa. Itu fasa pertama itu total lockdown lah daripada selama 2 minggu. Lepas tu fasa kedua 4 minggu dan fasa ketiga itu adalah PKP yang macam sekarang ni lah, tapi tidak pasti itu berapa lama. Tapi saya tidak rasa total lockdown ini akan berlangsung 2 minggu disebabkan kes COVID pada ketika ini adalah teramat-amat tinggi. Jadi tidak mungkinlah. Kalau kemarin kalau kita tengok dia punya kes COVID itu sudah ada 9.000 kes. Jadi tidak mungkin dalam tempoh 2 minggu tu akan turun sehingga berada di bawah 1 kes. Impossible. Dan pada jangkaan saya dalam tempoh 1 ke 2 minggu ini kes akan meningkat lagi, terutamanya pada 1 minggu yang pertama ini. So kes akan meningkat dan tidak heran jika ianya mencecah 10.000 kes sehari. Dan kemarin saja kematian ada 98 kematian. Ceritanya kiranya ada 2 buah bas masuk gaung. Allahu Akbar. Memang satu situasi yang amat-amat merisaukan kita semua. Satu situasi yang amat-amat menakutkan kita semua pada ketika ini. Jadi saya rasa langkah melaksanakan total lockdown ini adalah satu langkah yang cukup baik untuk menangani dan melawan jangkitan COVID yang mengganas pada ketika ini. Kalau kita paham sebab sebelum ini kerajaan juga sudah melaksanakan PKP 2.0, lepas itu sudah juga melaksanakan PKP 3.0 dan dalam masa yang sama juga melaksanakan darurat. Tetapi nampaknya semua langkah itu tidak berjaya menurunkan kes COVID di Malaysia. Dan apa yang jadi? Kes COVID di Malaysia semakin tinggi. So kalau kita tengok di media sosial, ramai yang berkata bahwa PKP setengah masak. Dan bila dia setengah masak, begitulah keadaan dia kan. Semacam PKP 2.0, terlalu banyak kelonggaran dan ekonomi juga masih juga dibuka, dan PKP 3.0 juga begitu, ekonomi still juga berjalan. Dan ya kita paham sebenarnya dalam situasi sekarang ini sekiranya dilakukan total lockdown ataupun macam PKP yang 1.0 dulu, kesan dia kepada ekonomi itu memang teramat-amat besar dan kesan dia kepada rakyat itu pun memang luar biasa. Rakyat tuh terkesan sebenarnya, tetapi tidak banyak pilihan daripada kita memakan masa yang cukup lama. So bayangkanlah ya, daripada PKP, buat PKP 2.0, buat darurat lagi, buat lagi PKP 3.0, tidak berjaya turunkan kes. Kes meningkat. Jadi apa salahnya kita buat satu kali yang ketat? Yes, kita terpaksa berkorban ekonomi kita, berkorban masa kita, tapi selepas itu kita dapat melihat penurunan yang terkawal. Mungkin penurunan yang teramat-amat drastik tuh dalam keadaan COVID pun masih melanda di seluruh dunia ini amat-amat impossible lah kan. Cumanya mungkin penurunan case berada di tahap yang terkawal. Itu pun sudah cukup baik. So macam sekarang ini, kalau macam kami di Papar nih, kita tengok ada 2 kluster, satu kluster Pedawan dan satu kluster CCK. So kluster nih seperti mana yang kita pahami, dia punya jangkitan tuh sudah berada di dalam komuniti dan mudah tersebar dan ramai orang ini. So orang-orang yang macam saya pun agak-agak risau juga kita berada di luar kan. Jadi situasinya kes tuh memang amat-amat banyak, dan kita yang bekerja macam saya ini memang terdedah kepada di luar nih pun. Orang cakap, kalau orang Brunei cakap abak-abak hati berada di luar. Jadi harapan kita dengan perlaksanaan total lockdown ini akan menurunkan kes COVID di bawah 1 paras yang terkawal. Dan mau cakap dia habis tuh agak susah juga lah.
sebenarnya, sebab situasi di dunia ini COVID itu masih mengganas pada ketika ini. Jadi kita tidak banyak pilihan. Di dalam masa yang sama juga, tapi sekarang ini kita masih belum tengok lagi SOP pelaksanaan total lockdown ini. Sudah pastilah macam mana, sebab masa saya rekam video ini hari ini adalah 30 hari bulan Mei, dan video ini akan keluar pada 1 hari bulan nanti. Jadi saya belum nampak lagi SOP dia macam mana. Jangan saja nanti tiba-tiba ekonomi pun masih still dibuka, kan, kilang-kilang pun beroperasi. Itu saya rasa tidak juga berkesan kalau begitu. Dia no choice, dia kena juga tutup semua. Jadi pergerakan itu akan totally stop. So rantaian itu boleh putuslah pada ketika itu, pada dalam keadaan begitu. Jadi dalam masa yang sama juga harapan kita kerajaan juga membantu rakyat pada ketika total lockdown ini dengan apa juga cara, sebab ramai yang memang terkesan, termasuk saya sendiri, kawan-kawan saya memang ramai yang peniaga-peniaga pasar malam yang berjual di tamu, driver-driver taksi, driver-driver bus, driver taksi sekarang nih udah tahu berapa lama dia tidak dapat bergerak, sekarang tidak boleh rentas daerah. Karena ada penumpang macam 2 orang daripada papar ke keke. Kan, so dalam situasi sekarang nih, berapa ramailah orang yang akan merentas daerah dengan surat kebenaran, memang tidak cukup tidak ramai. So kawan saya pun beritahu sekarang nih kalau kita pergi balai, mau minta kebenaran pun hanya urusan kerja dan hospital, itu saya 2. So kalau kau punya urusan tuh mau pergi ambil kereta baru, adik kau tidak akan dibagi. Tapi oke lah orang cakap begitu, so at least pergerakan tuh memang betul-betul minimum dalam pada ketika ini. Jadi begitu sajalah untuk blog kita pada hari ini. Maka dengan ini kebanyakan blog-blog saya akan bermula di rumah, dan blog saya akan saya buat di sana. Di dalam itu saya tengah setup saya punya studio, tapi belum setup lagi sebenarnya itu studio. Tapi untuk permulaan ini, untuk dalam lockdown ini, saya akan berusaha insya Allah lah untuk maintain mengupload video seperti sebelum ini. Dan kebetulan pada bulan puasa itu saya memang tidak ada banyak buat video, jadi saya tidak ada stok video. Jadi kita akan buat apa saja konten untuk memastikan saya upload setiap hari. Oke, jadi harapannya semoga total lockdown ini membawa kebaikan kepada kita semua, walaupun hanya satu keadaan yang amat sukar untuk kita semua, termasuklah saya sendiri. Memang saya amat terkesan, tapi saya tidak kisah. Apa salahnya untuk kita berkorban seketika untuk masa ini, dan selepas itu kita boleh cari makan, boleh cari rezeki, sudah tidaklah abak-abak seperti sebelum ini. Jadi terima kasih menonton blog saya hari ini. Jangan lupa bagi saya like, komen, dan subscribe. Kita akan bertemu lagi di blog saya esok. Saya Syamrin Marjani, Syamblog. Assalamualaikum. Bye-bye.